حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب، ولكن الله يجتبي. Boro yaŋ go no kaŋ nga nda alfaga banda no i kay, da alfaga furo i ma furo a banda. Ni go ma? Nango wo, boro si ne bora jine wala bora mana jine. Nango wo, bora kulu nangu no. Wala manti yaadin? Bora kulu nangu no. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Guna me wando banda ciini 14. Handu yagganta, Annabi hijira gonda jiiri 1443. Aya wo-ne kaŋ alfaga caw, Irkoy subhanahu wa ta'ala bangandi iri se a ra kaŋ kokorandiyaŋ kaŋ i ga te cafarey se, i ma si miila hala bokkaanay no ngey se. Zay ma zay, a ma za, a ma yana, manti anneema no a se, manti bokkaanay no a se. Allahu akbar. I ga kar. Allahu akbar. Boro kaŋ ga boro fo kosaray, waati kulu a kokora, Irkoy ga donjay margu no, d'i du a, a si goma. Boro kaŋ ga fari ŋwaari zamba, danga day a ga nga boŋ donje ga koy ga hay fooyaŋ di fari ŋwaari yaŋ ra, ga miila koyey i ma si du anneema. I ga kokorandi a se no. Allahu akbar. A go kawye leebey ra. Boro yaŋ kaŋ Irkoy g'i jarraba kawyey ra, i ga fatta ga koy ga ngey fundey donje da boro fo leebandiyaŋ, imma korte, wala safari, wala sijiri, wala hari kaŋ ga hima wo-yaŋ. Alwaati fo ga te kaŋ hari kaŋ hane bora buuyaŋ sanda ka a ga, buuyaŋ naajo dooro ga a ga. Ba kala day ngey hawyaŋ. Boro jarey kala i ma meyey haw, boro jarey kala i ma zaara-zaara kambey ra, i ma kuuwa, i ma salaŋ, boro kulu kaŋ i te i ga a deede. Allahu akbar. I baari no, buwo dooro no. To, boro wo-din dumo gondey no, ba day galley ra, nangu kulu haray, boro kulu kaŋ ga tonye, bora ma si miila hala nga ga zaama no ndunnya boŋ. Zaamayaŋ kulu si a se. Kala day a ma bay day kaŋ mate kulu kaŋ no nga te, i ga nga di. Hari kaŋ hane ni di mo, a si goma. Wo no Irkoy bangandi iri se aya ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala. Kala a ma to nangu kaŋ boroyaŋ i ga gaaru Irkoy se ga ne, boro kaŋ ca, cayaŋ barkataray no a ga kande, ngey si ba cayaŋ. Kala a ma to nangu kaŋ boroyaŋ ma ne, ngey si hin meehawo. Hari banda mo kaŋ i gonda hina kaŋ ga meehaw. Kala a ma to nangu kaŋ boroyaŋ ga ne ngey mana du hajji goyyaŋ, ngey mana bara nduɲɲa ga. Bora din i ga meeri hala a ma ciiti me, ga ne nga mana to Makka koyyaŋ. Allahu akbar. Da meero da boŋ futa kaŋ jaasu wo ne, nga wo bora ma ne nga wo Ibliis no, kala a ma nga boŋ zabu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bora ila soomay fo no nga se, wala ba fo no nga se. Subhanallah. Bora nga boŋ daali nga boŋ se za nduɲɲa ra. Allahu akbar. Hay kulu kaŋ Irkoy haramandi, da koyo go ga a te, a ma si miila hala nga feyaŋ no. Yareyaŋ kulu no si a se. Irkoy ne, annama numli lahum, iri go g'i dugunji day no kayna fo, g'i no aloomar kuuku, iri ma kokorandi i se balaawey kaŋ ga duw'ey. I ma si koy ga miila hala kokorandiyaŋo kaŋ iri go ga te i se, khayrun li anfusihim. I ma si miila hala gomni no ngey fundey se. Manti gomni no. Innama numli lahum, haŋ kaŋ se iri ga kokorandi i se day, iri ga ga te liyazdadu isma. I ma du ga zunubu faabandi, i ma du ga zunubu jeeje i boŋ, i ma du ga zunubu jinandi ngey banda daarey boŋ, i ma du ga ka Irkoy do da seeda kote kulu haray, kaŋ za bora to ga tun mo-ne ga ciray garaŋ, garaŋ, garaŋ. I ga ne wo-ne alaama no kaŋ ga cabe kaŋ jahannama ize no, a sinda ba neesiyaŋ, a sinda ba hããyaŋ, nga wo jahannama ize no, mate kaŋ day aljanna gonda sahiidiyaŋ kaŋ i si ba i hã, i koy i ga aljanna, yaadin no boro wo-ne yaŋ mo za i tun i ga ne wo-ne jahannama izey nooya. Allahu akbar. Sohõ kay, bora ma di kaŋ nduɲɲa neemey mana me kaŋ ga du, a to a kaŋ ga boro se, Irkoy subhanahu wa taala ne, iri wane jirbey kaŋ iri go ga gabu, jiiri 10000, nga no ga saba nda Irkoy do zaari. Allahu akbar. Iri ga waani kala karaatu ni se no kaŋ a ma jiiri ga ba, a ma jiiri ga ba. Nga no iri wane jiiri 100 kaŋ iri go ga te sohõ wo, handu 12 ma te jiiri fo, handu 12 ma te jiiri fo. Iri jiiri 100 a ma jiiri ga ba Lawhul Mahfuz tira ra, nga no a ga saba nda minti 20. Iri n'a fay, iri ga waani calculatrice no kaŋ iri wane jiiri 1000, iri wane jiiri 10000, nga no ga saba nda Irkoy do zaari fo. Jiiri 1000, 50000 sana, na kaŋ do hanza. Zaari folloŋka no ga saba nda 50000 sana. Naam. Zaari fo, iri wane laasaabey ra kaŋ iri go ga te, nga no ga saba nda jiiri, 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 kala jiiri 1000, iri wane, iri do jiiri 1000, nga no ga saba nda Irkoy do. Kayando hane zaaro mo jiiri 10000, yaadin no. Kayando hane zaaro jiiri 10000. Kaŋ borey si no, fulanzamay si no. Kala ciito ma ban. Amma borey ba i mana ba i ga care kankam, nango si to, i ga ba mo nango borey sambu. Yaadin ga mate no i ga te? Kala day borey ma kaaru care boŋ. Alfa, i ga di ga borey kankam kayando hane, i ga di ga borey kankam kayando hane, i ga di ga borey kankam kayando hane, kala a ma to nangu kaŋ bora kaŋ ca go ga laabo di ganda, a ga to ce taamu 500 kaŋ go ga a taamu beeri. Iri ma bay kaŋ kankami go no han din hane. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Yanayaŋ si no, zuray si no, faabayaŋ si no, kuuwa si ni faaba, baray si ni faaba, beeriyaŋ si no, Koy di boro fo, boro beeri fo no, taali te ga ne i ma si daabu si no, hayey wo kulu daray. Allahu akbar. May no hallasi bora kaŋ a cimandi nda Irkoy nduɲɲa, a ba alsilaamataray nduɲɲa, a yadda nda Alkur'aana, a na Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To, da iri na kalkilo te jiiri 1000, taarika koyey kaŋ yaŋ ga taarika bay gumo, Nuhu no te aloomar kuuku, zama muujiza nga wo, a aloomaro ra no Irkoy na muujiza daŋ. Manti i ga ne annabi fo go no kaŋ i daŋ danji ra, a wane muujiza nooya a danjo yay. Manti i ga ne annabi ɲamma fo go no kaŋ nga mo haw no zumbu ka borey halaci, a muujiza no. Manti i ga ne annabi ɲamma fo go no kaŋ ka na borey yaamar i wangu ga ma dottiijey te alagayaŋ, zankey baanijey te boonayaŋ, nga Irkoy n'i wi jirbi hinza banda, a muujiza no. Manti i ga ne annabi ɲamma fooyaŋ go no kaŋ ngey mo i muujiza nga no ga ti haw no k'i sambu ga konda nangu kulu kaŋ i ga ba, hawo ma ye ga wayma kand'ey. Manti i ne annabi ɲamma fooyaŋ go no kaŋ i wane goobey no i ga daŋ ga hari kar nda haro ma te fondo. Manti i ne annabi ɲamma yaŋ go no kaŋ tondi daari no i ga ga kay ga ŋwaaray, a ne a duray ga yooɲa hay din ga ize. To, annabi ɲamma kulu gonda nga muujiza kulu, annabi Nuhu wo a muujiza ga ti a aloomar kuuku. Allahu akbar. To, nga no te jiiri 1000. A jiiri 1000 mana daabay kaŋ a te nduɲɲa boŋ. I ne waato kaŋ a ga ba ga bu kaŋ sanga day a go ga ba ga gartu buuyaŋ se. Kulu malaayika ne a se, ni mana kungu nduɲɲa ga no? A ne nga mana kungu. A ne a se, mate no ni nduɲɲa garga, sohõ kaŋ ni ga ba ga koy alaahara, mate no fayanka te nd'a? A ne nga jirbey kulu kaŋ nga te nduɲɲa, a ga hima sanga day fu kaŋ gonda me hinka. Nga furo afa ra, nga fatta afa ra, kaŋ mo yaabi yaŋ mo no nga bisa nd'a. Manti ba kaŋ i ga fulanzam. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. To, Nuhu no a te aloomar kuuku. Yaadin ga da ni kalkile ga di, iri barbare yaŋ jirbey kaŋ iri ga te jiiri 1000. Nga no ga saba nda Irkoy do heure 24. Yaadin ga da ni kalkile kulu no ga du a. Wo-ne, deedandiyaŋ fa no. Deedandiyaŋ hinkanta, nga ga ti kayando han zaaro go ga borey batu, a si saba nda kala iri wane jiirey dimo, iri wane jirbey dimo, iri zaaro dimo, iri ciino dimo, iri hando dimo, a dimo jiiri, jiiri, jiiri kala 50000 no a ga saba nd'a. Allahu akbar. Yaadin ga goy go ga borey hanga. Allahu akbar. Wo-din se no da Irkoy ga ba nga ma tafay furtukay. Hunkuna, da i na iri adamayzey wo kaŋ iri ga care bay. Iri adamayzey, da i ne iri adamayzey ga ti iri sohõ borey wo kaŋ yaŋ go no. Mate kulu kaŋ bora hala da a gonda baani, kulu a ga hin 50 kilo wo ga saba. Wo-ne wo iri kulu ga a bay, maaruufu no. Hambara boro kaŋ ga hin kilo 100 ga sambu, nga no i ga sintin ga fayanka borey ra. To, boro kulu kaŋ ga hin kilo 50 ga sambu, a ga hin goobu ga sambu, kaŋ goobo tina ga hin ga te kilo 1. Goobu kulu kaŋ tina si bisa kilo 1, a ga hin ga boro kara nd'a. To, adamayze kaŋ i no goobu kaŋ goobo tina ga to kilo 1, day i ma ne, a ma ntanda kar, ntanda ciriya a ma kar. Kala da a ga goy. Man no a ga kar a ga, man no a go ga di kaŋ go ga kar a ga. Boŋo boŋ no a go ga kar, wala bindo ra no a go ga kar, wala man no a go ga kar. To, kulu, iri ga ba a ma hagu ga du a ga kar. Labudda kala i ma ntanda ciriya bambatandi. A ma bisa nga kondayze cine, i ma nga kondayzo bambatandi, a ma bisa bimbim cine, fisi cine, a ma bisa gam-gam bambata din cine. Labudda i ma bambatandi a se, kala a ma to danga i ma ne komni cine, ntanda cine a ma to komni cine. Ma wo-din mo boro si hagu, a ma beeri, a ma to kaaray tarbiya cine, wala kaŋ se i ne baw cine. To, baw cine no da i ne adamayze ma ka kay ga goobu ga kar, kulu a go no ka ga kar nd'a. To, wo-din sabbay se no kulu Irkoy mate no a ga te. Irkoy ga ne no, i ma cafaro wargandi. Malaayika zabbaniya se, nga no goobo ga hagga kar. Zama da kulu malayka boobo wo ga to iri ra afo fo kulu kuuyaŋ cine. Yaadin ga boobo ga to boro cine, i ma ye ga boro kar nd'a. Yaadin ga malayka si hagu ga kar, kulu i ga cabe boro wargandi no.